Happy birthday, Mama! We love you! Birthday, Mama. Happy birthday, Mama. You're our favorite song. We sing all day long. Happy birthday, Mama. Happy birthday, Mama. All the love you gave comes right back home. Mama, happy birthday. Salamatan Ginoo nga kompleto kami yan na. And salamat gihapon ang mga learnings nga gintot mo hakon. And know that mahal ko gud ko kaupay ma. Ko talaga maging happy la para imo nga para aton tanan na arpad. And salamat mga tao nga nagmahalay mo nga naghatag importansya imo mama. Panlimbasog ma. And God bless you. Especially an mo health adila kami permi. Salamat akong Ginoo nga kompleto ka tayo na. Thank you so much and tanan nga gimbuhat mo para magburong to. I love you mama. Morning in the kitchen, cake on the counter, your name on the candle. Smiles get louder, you tied every ribbon you held, every fall. Made a small house feel like a hall. So today we lift you up. Happy birthday, Mama. I love you. And I hope you have a good elderly life. Happy birthday, Mama. I'm so happy you're 60 years old. I love you, Mama. Happy birthday, Mama. Happy birthday, Mama. You're our favorite song. We sing all day long. Happy birthday, Mama. Happy birthday, Mama. All the love you gave comes right back home. Happy birthday, Ma! Thank you sa pagmamahal sa amin ng mga bata. Wish ko sa'yo sana humaba pa yung buhay mo. Sobrang thankful and blessed ako na ikaw yung naging mother-in-law ko. Mahal na mahal kita, Ma. I love you. Happy birthday. Happy birthday, Mama Nancy. Wishing you more birthdays to come and always good health. Damo nga salamat sa iyo ni Tata. Ready? Go! Happy birthday, Mama Nancy. Love you, Mama Nancy. Thank you for having us. And I hope that there's more birthdays to come. And we love you. And happy birthday again. Thank you. Sweet birthday wine, we bring you flowers, bring you light, but you bring the joy that makes it right. So today we lift you up, hands high, hearts full. Every little thing you gave made our whole world beautiful. Hello ma, 10 years ago, 50th birthday nimo, nagyakan ka nga. Usa na la, pagkatapos ka na liwat. Buyag, kaluyan ng Ginoo, tapos man ako, mission accomplished ka na, siring pa. Yan na nga, adi, nakabot ka ng 60. Damo na naabot aton nga mga blessings. Damo na kita nakuha ang mga accomplishments and may pa kita umarabot ng mga accomplishments liwat. Happy birthday ma, and thank you Kapay. I love you, let's have fun. Thank you. Happy birthday, Mama. Love you. Okay, hello ma. Happy birthday. I hope this day will give you joy, maging memorable in himo, yan ang adlaw. Everybody is nagburugligay para maging successful in ang event para imo. So, happy birthday ma. I love you so much. I love you. Hi, Mama. Happy birthday. Happy birthday, Mama. If I have one word to say to you, it's salamat. Salamat ang Ginoo nga kamo ni tatang ginataga akon mga parents. And thank you, han. You love akon. Happy birthday, love you. Happy birthday, Mama. You're our favorite song. We sing all day long. Happy birthday, Mama. Nans, salamatan nimo maupay nga pagdarahan pamilya. Bisan kung haluyuhan mga kay may kakuri, padayon kalagahapon, padayon la ang imo ka maupay pagdara mo ang pamilya, bisan haluyuhan mga kuri. I love you, Carleto. Salamat. Happy birthday. Here's to the words that stayed. Here's to the love you planted.
para hadton nga tanan nga bulig hini nga malunpuson ini nga akong pagsaurog an akon ikasaisinta an akon natawhan haiyo nga tanan labi na hadton akong bana nga supportive kaupay ug adton akon mga anak nga dako na akong kalipay nga anhira nga tanan nagkaurusa kami hini nga higayon sugad man adton akon kabugtuan nga nanguli la para bumulig kini nga akon kasaurugan niya na haiyo nga tanan akong kaumangkunan kabayawan ugan nga tanan haiyo nga tanan damo nga salamat kun diri ako niyo mahal diri ni masugad nga ako niya na selebrasyon damo nga salamat kayong tanan Words can say